Вот смотрите, знак стоял вот здесь, мы ее установили, это знак государственного образца. Enver Üseinov bir qaç diger faal cemaatçılarınen beraber 2012 senesi Körbek, yani İzobilnoye köyüniñ tarihiy adını aydınlatqan yol işaretini yerleştirgen edi. Buña ruhsetni Körbek köy icra komiteti bergen edi, lâkin işaretni mında devamlı körmege istemediler. Когда он был срезан, непонятно. Ну, кому-то глаза режет, а кому-то, значит, извините за выражение, мы вернулись 70 лет, нам, допустим, сердце скребет. Он же никому не мешал. Yerli sakinler ise yol işareti nasıl coyulğanını iç de sezmediler. Мы думали, кто, кто повесил, тот и снял, кто его знает. Ну да, факт, факт печальный. Полтора года где-то было. А срезали, даже не, не наблюдал. Demirci, yani Luçistoye köyüniñ tarihiy adını ifadelegen diger yol işaretini cemaatçılar 2013 senesi yaz künlerinde tiklediler. Lâkin eki afta keçkeninen devlet yol hızmeti onı kesip taşladı. Через некоторое время приехали Алуштинский ДРСУ и без никаких предупреждений срезали газосваркой эти знаки. Один тут стоял у нас на въезде, один стоял с той стороны на въезде. Срезали и увезли. И не стали ничего даже комментировать. Şunı qayd etmek kerek ki, yol boyu turğan reklam direklerine devlet yol hızmetine iç de keder etmedi. Allağa şükür, cemaatçılar tarafından tiklenilgen diger on sekiz malümat tahtaları qırımlılarnı bugünki künde de tarihnen tanış etmege devam ete. Tarihçılarnıñ malümatlarına köre, Qırımdan qırımtatar, alman, yunanlar, ermeniler sürgün etilgen soñ, 1062 köy ve qasabalarnıñ adlarını deñiştirdiler. Eski adlar sayılı köylerde deñiştirilmey qaldı. Переименовывать хотели все. Нельзя найти город, который не хотели бы переименовать. Просто над некоторыми была тогда же не аура какая-то счастливая. Я объясню, вот я уже сказал, переименовали Карасу-Базар, но не тронули Джанкой и Бахчисарай. Как думаете, почему? Ответ в чем? Железная дорога. И нужно было платить золотом за изменение названий железнодорожных станций. И именно это спасло. Именно это спасло Ялту, потому что морской порт ее хотели переименовать в Красноармейск. Rivayetlerge köre, Bağçasaray Puşkin Krımskiy adını almaq kerek edi. Lâkin o vaqıtları öyle bir insanlar tapıldı ki, Qırım hanlığı paytahtınıñ adını deñiştirmege yol bermediler. Buña baqmadan, Qırım hanlığı devirinde daa müim bir şeer olaraq belli olğan Qarasuvbazarnı qorçalap olamadılar. Bu şeer içinden Kezlev ve Kefege alıp barğan kervan yolları yerleşe edi. Qırımtatar halqı sürgün olunğan soñ, bu şeer Belogorsk oldı. Şimdiki vaqıtta şeerde medeniy obyektlerni belgilegen bir qaç malümat tahtaları yerleştirildi. Qarasuvbazar adı içün qoyulğan temel soñuna qadar bitirilmedi. Şeerniñ eski qısımında qırımtatar tilinde soqaqlarnıñ adlarını tapmazsıñ. Bizim insanlar, ebet, bir de ne tapmazsıñız öyle soyunı, qaysıki qarşı olsun Qarasuvbazar olacağını. Episi tarafı em istey, em bekley, em de tırışır. O bizimkileri. Menim özüme qalsa, men mında yaşağanım endi 28 yıl mına oldı. Men iç bir kere yañlışıp bu şeeri Belogorsk demegendirim. Это значения большого не имеет. Все знают, что это был Карасу-Базар, и это историческое название. А Белогорск проще произносится, привыкли к этому. Я, например, не считаю, что это надо менять часто. Это исторический, я считаю, что исторический крымско-татарский город и должен обязательно быть крымско назван крымско-татарский Карасу-Базар. Но я не вижу в этом ничего плохого. Как бы город старинный, старинное название Карасу-Базар. Мне кажется, в этом ничего плохого не будет. Ну, пусть два лучше будет, наверное. Şeer, köy ve qasabalarğa tarihiy adlarnı qaytarmaq meselesi tamır halqı qırımtatarlar Vatanğa avdet olğan soñ qızğın şekilde muzakere etip başlandı. O vaqıt, doqsanıncı senelerniñ başında bazı bir şeylerni yapmağa çare tapıldı. Frunze qasabası eskisi kibi Partenit olaraq adlandırıldı, Planerskaya Koktebel oldı, Botaniçeskaya Nikitağa çevirildi, Belokamensk ise kene İnkerman olaraq resmiyleştirildi. Qırımda köy ve qasabalarğa tarihiy adlarnı qaytarmaq meselesi oğrunda çalışmalarnı bir qaç teşebbüs gruppaları alıp bardı. Tarihçı Vladimir Polâkov problemanı adım-adım çezmege teklif ete. Я давно уже предложил и, в принципе, в Симферополе осуществил бинарный подход к возвращению исторических названий. Это значит, в течение пяти лет действует равноправно оба названия. Улица Долгоруковская, она же Карла Либкнехта. Поэтому, если мы сейчас введем бинарный подход к названию Карасу-Базар и Белогорск, в течение пяти лет все поменяют паспорта, ну, естественно, что новые будут выписываться уже Карасу-Базар и так далее, не надо никаких перерегистраций. Diger faal cemaatçı İzzet İzzetdinov safdaşlarınen beraber defalarca Ukraina devletiniñ birinci şahıslarına muracaat etip, meseleni çezmege talap etken edi. Cevaplar kâğıtlarda tarihta qaldı. Bundan evel 1994 senesi Qırımnıñ birinci ve soñki prezidenti Yuriy Meşkov ükümdarlığı zamanında yarımadağa köy ve qasabalarnıñ tarihiy adlarını qaytarmaqnen bağlı qarar alınğan edi. Lâkin o, öz fermanını öyle de ömürge keçirip olamadı. 20 yıl keçken soñ diger prezident, başqa devletniñ yolbaşçısı, Qırımdan sürgün etilgen qırımtatar ve diger halqlarnıñ aqlarını tiklevnen bağlı fermannı çıqardı. 21 апреля текущего года мною подписан указ о реабилитации крымско-татарского народа, и я очень рассчитываю на то, что он ляжет в основу системных мероприятий, я хочу это подчеркнуть, именно системных мероприятий, связанных с культурной реабилитацией, с политической реабилитацией. Bazı optimistler Putinniñ tarihiy adaletlikni tiklevnen bağlı vazifesini tarihiy adlarnıñ qaytarıluvı esasında kördiler. Lâkin bu ümütler Qırımdaki yañı akimiyet 1991 senesine ait repressiyağa oğrağan halqlarnıñ aqlarını tiklev boyunca qanunnı ömürge keçirmek areketlerinden kesildi. 26 апреля 1991 года был принят закон РСФСР, где 12 э, статей. Там четко все расписано, как надо восстанавливать все эти исторические объекты обратно, как и географические, так и населенных пунктов и, и остальные административные районы. Поэтому здесь есть на основе каких документов работать и привести его в соответствие. Qırım Nazirler Şurasınıñ memurları başqaca yaptılar. İyülniñ soñunda repressiyağa oğrağanlarnıñ aqlarını tiklev boyunca ükümet komissiyasında böyle qarar çıqarıldı. Yani yarımadanıñ 150 köy ve qasabasında cemaat teşkilâtları öz paralarına köylerniñ tarihiy adlarını aydınlatqan yol işaretlerini qoymağa borclular. Vitse-premyer Ruslan Balbek qayd etti ki, mesele adlarnıñ resmiy qaytarıluvınen bağlı degil, sadece malümat şekilinde. Я считаю, что ситуация не меняется. Почему? Потому что я помню всех премьеров, всех, каждому я задавал лично вопрос. И все говорили, ой, это не самое главное. Я задавал этот вопрос Аксенову. И он сказал, ну вы вообще уже хотите, у нас более важные есть проблемы. Вот вчера был Путин. Вы обратили внимание, что никто не задал вопрос о топонимике. Söz sırası malümat işaretleri ne vaqıt peyda olacaq daa belli degil. Nazirler Şurasınıñ toplaşuvından soñ aman-aman bir ay keçti. Lâkin cemaat teşkilâtları tarafından tiklenilmesi belgilengen yol işaretleri üstünde çalışuv aqqında bir şey belli degil. Şunı qayd etmek kerek ki, Qırım akimiyeti bu işnen beraber diger toponimik probleması, ukrain tilindeki yol işaretleriniñ alınuvınen oğraşıp başladı. Нас критиковали, что это не самое важное, но для нас э, политически это очень важное событие, наверное, важнее даже хлеба. Lâkin bu işni de Qırım akimiyeti soñuna qadar becerip olamadı. Ğaliba, maqsad içün sermiya yetişmey.